maʻa haʻatau kei folofola. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke ʻave atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ni ʻi he ope, ʻa e talitali loto māfana, fiefia, ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke talitali e tangataʻeiki faifekau, Pelikani ʻEsau, ʻi he houa ni, neongo pē ʻoku ma fai fatongia maʻu pē, ka ʻoku talitali taha pē ke ma fakataha, ʻo akafolofola fakataha ʻi he paenga ni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke talitali koe faifekau. Mālō. Pea ʻoku ou tui, ʻoku hoko hoʻo ngaahi vahevahe ʻi he houa ni, ko e tāpuaki ia kiate au ke moʻui mālie, pea pehē foki kiate kinautolu pē ʻoku mamata mai mei he ope he polokalama ni. Kāinga, ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e talatalanoa ʻi he folofola ʻi he houa ni, ko e ʻoho pē ki hoʻo fononga, pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Faifekau, kimuʻa ke ta hoko atu, ʻoku ou kole pē muʻa ke fai mai muʻa ha ta lotu, pea ta toki hoko atu. Mālō. Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fungani pē he meʻa ʻoku mau kolea, ʻa e fakahoʻata ho fungani māʻolunga he fakafeangai te mau fai. ʻAfio ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi fofonga mai ki he ongo tamaioʻeiki, he fakakoloa faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, ke vahevahe ai e folofola moʻui. Ka ko e lēsoni ʻoku kouna ke fai hono tākiekina. Ka ke ʻafio ʻi taulalo ʻo ʻafioʻi, ko e vale, taʻemaʻusia, vaivai ʻo e fakakaukau ʻa hoʻo ongo tamaioʻeiki. Kae fakahoʻata ho nāunau mo hoʻo mālohi, he vahevahe ʻe fai ʻaki e tākiekina. Lotu koeʻuhi ko kimautolu ʻe fanongo, fakamolemole ʻa e paenga ni, ke fai he ʻAfiona hono fakaloloto, fakaaʻu atu ho leʻo ʻofa, he folofola ʻe akonekina, ke hoko ia ko ʻemau mataʻikoloa. Tāpuekina kimautolu he vahevahe te mau fai, ʻa hoʻo ongo tamaioʻeiki fakamonūʻia, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE faifekau, ko ta aʻu mai ki he lēsoni hono hiva. ʻOku mahino pē lēsoni hiva, "Blessed is he who comes in the name of the Lord." Monūʻia ia ʻoku haʻu he huafa ʻo e ʻEiki. ʻOku totonu pē ke ʻi ai ha fakamanatu ʻo e lēsoni, ha ta manatu melie mei he ngaahi lēsoni ʻoku ta situʻa atu mei ai. Pea ʻoku ou kole atu faifekau ke ke kamata mai muʻa ʻe koe ʻa e manatu melie, pea u hoko atu ai pē au ia ki he talateu, pea ta ʻalu pē taua mei ai ki he ngaahi fehuʻi. ʻE mālō. Faifekau. ʻIo. Hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kuo muʻaki kamata ʻaki ʻe he palōfesa ʻetau vahevahe ʻi he houa ko eni. Kau kau atu muʻa ki he vahevahe ʻo e folofola māʻoniʻoni. ʻOku ou ongoʻi taʻimālie moʻoni ʻe palōfesa ʻi he faingamālie. Pea ko e lotu pē ia ke meʻangāueʻaki kitaua ʻe he ʻEiki ʻo fakahoʻata ai ʻa e ʻOtua ʻataʻatā pē. Ko e fakakaukau ʻoku ou loto ke u manatu ki he lēsoni valu. ʻOku pehē foki e kaveinga lēsoni valu ko e poto ki he moʻui māʻoniʻoni. Pea naʻe nofo e fakakaukau he ongo meʻa ʻe ua. Meʻapango pē ko ʻene, ʻoku ʻikai ke lava he lea fakatonga ʻo fakamavahevaheʻi ʻa e knowledge pea mo e wisdom. Mahalo pē ko e lelei taha pē te tau lava fokotuʻu ki ai, ko e poto pea mo e ʻilo. Ko e taimi naʻa ku ʻosi ai ko ē e kiʻi feinga pea mei Papua New Guinea, naʻe heti he theology ʻi Papua New Guinea ʻa e faifekau ko ē ko Faifekau Tolohesi. Ko ia. Fāʻeleʻi ʻa Tolohesi ʻi Tonga. Pea ʻikai ke toe ngalo eni heʻeku moʻui. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku tānaki tuʻunga ai naʻe haʻu ʻa Tolohesi, naʻa ku vāofi ʻaupito mo Tolohesi. Puke au, pea ko ʻene lea fakatonga eni. Ko ʻene lea naʻe pehē mai kiate au. Ko e pālangi eni ko ʻene lea fakatonga. Puke au pea pehē mai, "Foha, ʻalu Tonga, ako ʻuluhina." Man, that's something that strike heʻeku ʻatamai and I will never forget that. Okay. ʻIkai ke ne tala, ʻikai ke ne hanga ʻo define mai kiate au pe ko e hā e ʻuhinga ke u ʻalu ʻo ako he ʻuluhina. Ko ʻene foʻi lea pē ia, ʻalu Tonga, ako ʻuluhina. Ko ia. Over time ʻe kau fanongo, toki lava ʻe au ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻa ʻene ʻuhinga. Ko ia. Ka ko ʻene feingaʻi ke u mahinoʻi, ko e meʻa ko ē naʻa ku akoʻi, it's just knowledge. Ko ia. I'm yet to have the wisdom. ʻĒmeni. Ko e wisdom ē te u toki maʻu ʻe au mei he kau ʻuluhina. Hanga he lēsoni he uike kuo ʻosi ʻo fakamāʻopoʻopo tautolu fakakaukau ko eni. ʻOku tau teke ʻetau fānau, koeʻuhi ko ʻetau fakakaukau ko e poto, ko e mataʻitohi, ko e silini lahi, ko e ʻiloa, tokua ko ʻetau perspective ia ki he poto. Ka hanga he lēsoni ʻo akoʻi tautolu talamai, ko e poto ki he moʻui taʻengata. Pe ko e poto ki he māʻoniʻoni. Hanga leva ʻe au ke fulihi e poto, ke ʻoua e poto pē, kae potoʻi. Poto pē, ka toe tānaki atu mo e ʻi. Potoʻi. ʻA ia kiate au ko hono combine eni e knowledge mo e wisdom. Ko hono combine eni e poto mo e ʻilo ʻoku potoʻi ai. He ʻoku talanoa mālie ki ai e Saame ia. Pea ʻoku pehē ʻe he Saame ia, ko e tangata ko ē ʻoku poto, ʻoku ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai, te ne tauhi ʻaki hono vaʻa hala, pea ʻe fakatatau ia pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e hiki ʻeku fononga ʻe Palōfesa. Pea kinautolu ʻoku fanongo mai ʻoku meʻa mai he ope ʻi he houa ni. ʻOku tonu ke tau mahuʻingaʻia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ʻoku kovi e teke ʻetau fānau ki he ako. Mahino, mahino ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ʻoku kovi ʻenau maʻu, ʻenau ngāue, ʻenau mataʻitohi. Ka ʻoku ʻuhinga eni ke mahuʻinga. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fakamamafa ai? ʻOku tau fakamamafa he poto, pe ʻoku tau fakamamafa he potoʻi. He ko ʻete maʻu ko ē poto ʻa e knowledge. Pea te ngāue ʻaonga ʻaki e poto ʻa e knowledge, ʻe fakaeʻa leva e wisdom ʻi he ʻilo. Tā ko e ʻuhinga ko ē ʻa e tangataʻeiki kiate au. Ko ki Tonga, ako ʻuluhina. He ko e ʻuluhina, ʻosi maʻu ʻe nautolu e potoʻi. Nau ʻosi moʻui nautolu he meʻa ko ē te u ʻalu atu ʻo moʻui ai. ʻI heʻenau poto, kuo nau hoko nautolu ʻo potoʻi. Pea u sio ki ai ʻo ako mei ai, kae malava e fua fatongia. Mālō e kiʻi manatu ia ʻe Palōfesa ki he lēsoni e uike kuo ʻosi. Fakamālō atu. Fakamālō atu Faifekau ʻa e fakakaukau. Tuku pē muʻa ke u lau atu ha veesi mei he uike kuo ʻosi. Pea ko e muimui ai pē he fakakaukau naʻa ke fokotuʻu mai. ʻOku monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ʻi he fakakaukau ʻa e angakovi. Pea tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala. Pea nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. Ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova. Pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Pea tatau ia mo e ʻakau kuo tō ki he veʻe vaitafe. ʻA ia ʻoku ʻomi hono fua ʻi hono faʻahitaʻu. Pea ko hono lau foki ʻe ʻikai mae. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻe monūʻia. Ko e fomula eni ki he monūʻia. ʻĒmeni. Fomula ki he monūʻia. ʻOku ou nofo foki he mau fonua, ʻoku ʻi ai ʻemau faʻahitaʻu. Mahino pē ko Tonga, tau summer pē tautolu mei Sānuali ki Tīsema. Ka ko eni, faʻahitaʻu ko eni, ko e faʻahitaʻu momoko. ʻIa, mahalo kuo lava ke ne uike tolu, mei mau situʻa atu mei ai, naʻa mau ʻalu hifo ʻo negative 16 Celsius, ʻi heʻemau momoko. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e faʻahitaʻu momoko, fakatōlau kātoa e ʻulu ʻakau. Ka ʻoku ʻi ai e ʻakau mau ui pē heni ko e evergreen. Pea ko e ʻulu ʻakau ia ko ia ʻoku maʻu pē ia he veʻe vai. ʻOku ʻi ai e kiʻi creek, it's just a stream. ʻOku tafe pē ʻi he feituʻu ko eni ʻoku mau nofo ai. Pea ʻoku tuʻu ai e fanga fuʻu evergreen ko eni, ko e paini, kau e paini he evergreen. Pea ko e tuʻu ko ē e paini ko eni he evergreen ni, ʻe ʻalu ia momoko negative 16, ʻoku kei lanu mata pē ʻa e paini. Koloa pē ke ʻi ai ha kiʻi vai ia ʻe tafetafe ʻi ai, ke tuʻu ai e fuʻu paini. ʻOku lanu mata pē ia, taha pē mei Sānuali, tau ki Tīsema, faʻahitaʻu vela, ʻalu aʻu ki he faʻahitaʻu momoko, ʻaisi, sinou, ʻoku kei lanu mata pē ia. Ko e fomula ia ʻa Sihova ki he evergreen. Pea kapau te u fakatongaʻi e evergreen ki he folofola, ki he monūʻia. Ko e fomula taha mātea pē. Pehē mai ke tau fakalaulauloto ʻi he folofola ʻa Sihova ʻi he ʻaho pea mo e pō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hoko atu pē au ia Faifekau ki he talateu, ta ʻalu pē ai. Ko e talateu ko e lēsoni uike ni ʻoku huluhulu ia mei he tohi Saame 118. Veesi 22 ki he 23. Ko e maka naʻe liʻaki ʻe he kau tufunga, kuo hoko ia ko e fungani maka ʻo e tuliki. Ko e ngāue eni ʻa Sihova, pea ko e meʻa fakaofo ʻi hotau ʻao. Ko e tokotaha pē kuo ne lau kakato ʻa e tohi Saame, kuo ne mahinoʻi ʻa e ngaahi kikite ʻa e tangata tohi Saame felāveʻi pea mo Kalaisi. ʻA ʻene misiona, naʻe ʻuhinga ai ʻa ʻene hifo mai ki māmani. ʻA ʻene ikuna ʻi he misiona ko ia. ʻOku hanga ʻe he tohi Saame ʻo fakahaaʻi mai ʻa e natula ʻo e ʻOtua. ʻA ʻene hoko ko e ʻalo ʻo ʻene Tamai. ʻA ʻene talangofua. ʻA ʻene ʻofa ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko ia ko e tauhi sipi maʻa hono kakai. Ko ia naʻe lavakiʻi, pea mamahi lahi, pea fkai ʻo aʻu pē ki he pekia, toetuʻu, toe foki ki langi, ko e taulaʻeiki, ko e tuʻi, ʻoku kakato kātoa eni ʻi he ngaahi Saame. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau manatuʻi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e talateu ko ia, ʻi he ngaahi tangi fakafetaʻi, tautoʻi ki he totonu pea mo e fakamoʻui ʻa e tangata tohi Saame, ʻoku hangē ʻoku ne hanga ʻo fakalika, pe ʻoku fakahoʻata mai ai ʻa e tangi pea mo e lotu ʻa Kalaisi maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e mahokohoko atu ko ē ʻi he talatalanoa ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, te mahokohoko atu ai pē ai. Ē? Te u kamata atu au faifekau pea ke toki hokohoko mai koe. Ē? Ko e ʻaho Sanitei, tau talanoa ai ki he tauhi sipi fakaʻeiʻeiki, ē, the divine self-sacrificing shepherd. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai ʻa e makatuʻunga ʻe ua ʻa ʻetau tauhi vā pea mo e ʻOtua. Ē? ʻEtau tauhi vā mo e ʻOtua. ʻUluaki ʻo e makatuʻunga, ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu tautolu. Saame vahe 95 pea mo e veesi 6. Haʻu ke tau lotu pea mo punou, ke tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova ko hotau tupuʻanga. Ē, ko e ua ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e fuakava ʻa Sihova, pe ko e kovinānite, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Toʻo ia mei he tohi ʻa Saame, vahe 28, pea mo e veesi hono 9, ka ke fakamoʻui ho kakai, mo tāpuaki ho tofiʻa. Ē? Tofiʻa. Pea te tau lave tautolu ki ai ʻamui ange. Ka tuku muʻa ke u toʻo mai ʻa Sihova ko e tauhi sipi, ke u kamata atu au ia ʻi he vahe 23 ʻo Saame, pea toki fakaʻosi mai he faifekau ʻi he Fuakava Foʻou. Ē? Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. Ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ʻoku ke ʻiate au ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko, ʻoku ne fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani ʻaki au hoku ʻulu ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ivi. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Veesi pē taha te u toʻo mei ai, ko e veesi ʻuluaki pē. Te u toʻo pē ʻa e ʻuluaki kupuʻi lea pē. Ko e foʻi lea ko ia, ʻoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e lea kiate au ʻoku mahuʻinga taha, ko e foʻi lea ko eni, ko hoku. Ko e foʻi lea ʻoku mahuʻinga taha. Because ko e ngaahi talaʻofa kātoa mei he veesi ʻuluaki lele ki he veesi 6. Meʻa ia ʻa e tauhi sipi te ne lava fai maʻa e sipi. Which one? ʻA e sipi ʻoku nofo ʻi hono tākanga. Ko e sipi ia. Pea ko e lea ʻoku mahuʻinga kiate au, my, the Lord is my shepherd. Maumau taimi ʻa e tauhi sipi, fakatokoto ʻi he ngoue lau maʻuiʻui, tataki ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafemālie, fakamoʻui hoku laumālie, tataki atu au ʻi he hala, maluʻi au ʻi he teleʻa ʻo e mate, kātoa, kātoa ia, mālō pē tauhi sipi, hono fai kātoa ia, ʻe toki ʻaonga pē ia. Kapau ko koe, pea mo au, ʻoku ta belong ki he tauhi sipi. If we are his. Ko e kupuʻi lea ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. Faifekau, hoko mai kātaki ʻi he fakamatala ko ia. Talanoa mai ki he fakakaukau ko Sīsū ko e tauhi sipi lelei. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ʻe Professor ʻa e fakamaama he kamataʻanga. ʻIlo, taimi ko ē naʻa ke lau ai ko e Saame 23, pea ke fakamamafa ko hoku. ʻI he Saame 23 ʻataʻatā pē Professor ʻoku ne hanga fakaeʻa mai mafai e ʻOtua ʻe tahataha. Oi. Kiate au ko e malava e ʻOtua. Pea ko e kano kato, kapau te tau talanoa kia Sīsū, ko e tauhi sipi. Pea fakaeʻa ai ʻa e mafai ʻe 11 ko eni. ʻIkai te lava tautolu ʻo toe mei ha feituʻu. ʻOsi malava he ʻOtua ʻi hono lakanga fakatauhi kiate au ko ʻene sipi, ke fai hoku maluʻi, ke fai hoku fafanga, ke fai hoku tokangaekina, ke fai ʻa hoku tauhi, ke tataki au ki he meʻa ʻoku maʻuiʻui. Malava kātoa ia ia. ʻA ia kapau te u kamata e fakakaukau ko eni. He toki monūʻia ka ko e sipi ko taua. ʻĒmeni. ʻA tauhi pehē hangē ko Kalaisi. ʻĒmeni. Fakaloloto ia he Fuakava Foʻou ʻi he talanoa ko ē ʻa Sione 10, veesi 11 ki he 15. Ko e malava eni ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou nofo he taimi lahi ʻo fakakaukau, pe ʻoku tau nofo koā he ʻaho kotoa pē ʻo nofo ke tau mahuʻingaʻia heʻene malava. ʻOi. Ko e foʻi lea ko e fakafalala, ʻoku tau ʻiloʻi totonu ia he tauhi vā ko ē ʻetau fānau kia tautolu. ʻOi. Vau ki foha. ʻIloʻi au fakafalala ʻaupito ʻiate au. Neongo ʻosi taʻu 17 ia, ʻalu eni ki he 18. Kei fakafalala pē ʻiate au. ʻOi. Pea pehē ʻene fakafalala. Dad, how to turn the stove on? ʻOi. Pea kapau te u ʻalu au ki Nuʻusila, ʻe talaange, Dad, do you know your mini barbecue? Where is the thing to turn the thing on? Mo sio mai ki he foʻi, pea taimi kotoa pē ʻoku ou ʻi he malumalu ko ē hoku kiʻi foha. ʻOku ou sio ki ai ʻoku kehe pē ʻene fakafōtunga. Hangē ʻoku tauʻatāina ange. Hangē ʻoku ongoʻi ke he secure. ʻOi. ʻOku fakaʻuli ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ou heka he tafaʻaki, ʻoku ou sio ki ai ʻoku toe, hangē ʻoku kiʻi sekiseki ia. ʻOi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku falala mai, ʻoku malu, ongoʻi malu. Ko e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Sione vahe 10 veesi 11 ki he 15. ʻOku tonu ʻene hanga ʻo tāvalivali e foʻi fakatātā ki he tamai pea mo ʻene foha pe ko ʻene fānau. ʻOi. Neongo ʻoku ngāueʻaki e foʻi fakatātā ʻo e tauhi pea mo e fanga sipi. ʻOi. Ka ʻoku ou loto ke ʻai e foʻi fakatātā ke mahino. Koeʻuhi ke tau, ko e mo e sipi ko e toki taha ia he monumanu fakaʻofa moʻoni. Kapau heʻikai ke ʻi ai ha tauhi ia, ʻOi. te nau siʻi tuʻu pē ʻo mate ai pē. ʻOi. Kapau heʻikai ke ʻi ai ha tauhi ia ke ne ʻave nautolu ki he feituʻu te nau ʻalu ai, te nau hē nautolu. Pea ko e foʻi fakatātā mahuʻinga moʻoni ʻoku fai he Saame, ʻa ia ʻoku fakahoʻata ko ē ʻe Sione ko ē. Fanongo mai muʻa ke u kiʻi lau pē fakakaukau, ke tuku ai ʻetau fakakaukau he pongipongi ni. Sione 10:11 ki he 15. Ko au ko e tauhi lelei, ʻoku foaki ʻe he tauhi lelei ʻa ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Wow! ʻOi. To me, that alone is enough for me ke u falala ki hoku tauhi ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e koto, he's just not an ordinary tauhi. ʻOi. He is a tauhi lelei. ʻĒmeni. Pea ko e attribute eni e tauhi lelei. Attribute e tauhi lelei. Ko mahalo ʻe loto kapau ʻe Sunia kapau te ta nofo ki ai. Te ta aʻu ʻo tauhi lelei pē, ke foaki ʻeta moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. ʻĒmeni. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku kamata ʻaki ko ē he tohi ko ē ʻa Sione vahe 10, veesi 11, ko au. ʻOi. Ko e huafa fakahoʻata eni ʻo e ʻOtua he Fuakava Motuʻa. Aʻu ki he vahe 31 ko ē ʻEkisotosi. Ko e vahe 20 ko ē ʻEkisotosi. Ke u kiʻi afe nounou pē ki ai ʻe Tōtā. Ko e vahe 20 ko ē ʻEkisotosi, tau tala foki ko e fekau ʻe 10, fekau tohi ʻa e ʻOtua. Ka ko e fekau tohi ʻa e ʻOtua, ko e fekau folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻOi. Pea ko e meʻa naʻe fakaeʻa mei ai. Fakaeʻa leva he vahe 31 ʻEkisotosi, ko au. Haʻu ko e vahe 34, ko e ʻOtua fuaʻau. ʻOi. Pea fakamamafa e ko au, I can do anything for the people I love. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e foʻi malumalu ia ʻoku ou loto ke mahuʻinga ai ʻetau hoko ko e sipi. ʻĒmeni. Ko e foʻi malumalu ia ʻoku ou loto ke fakamahinoʻi kiate kitautolu, ʻoku mafai ʻa hotau tauhi. Fanongo pē. ʻOku foaki ʻe he tauhi lelei ʻa ʻene moʻui koeʻuhi ko ʻene fanga sipi. Ka ko ia ʻoku unga ki he ngāue, ka ʻoku ʻikai ko e tauhi, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻaʻana ʻa e fanga sipi, ʻoku mamata ia ʻoku haʻu ʻa e ulofi, pea siʻaki ʻa e fanga sipi, kae hola, pea moʻua ia ʻe he ulofi. Kae haeʻi ʻa e fanga sipi. ʻOku hola ʻa e unga ngāue. Koeʻuhi, ko e unga ngāue pē ia. Pea ʻoku ʻikai ʻofa ia ki he fanga sipi. Ko au, ko e tauhi lelei. Pea hangē ʻoku ʻilo au ʻe he Tamai, pea u ʻilo foki ʻa e Tamai, ʻoku pehē ʻa ʻeku ʻilo ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, mo e ʻilo au ʻe kinautolu, pea ʻoku ou tuku hifo ʻeku moʻui, koeʻuhi ko ʻeku fanga sipi. Haleluia. I love the fact ʻoku fakamahuʻingaʻi mai ʻe Sīsū hotau relationship. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu e vā. Pea ʻe lava pē ke tau malu. Palōfesa, ʻilo e taimi ko ē ʻoku te vāofi mo ha fuʻu hia. ʻOku te hia ai pē kita ia. Ngana fuʻu toʻa. Ē? Taimi ko ē ʻoku te vāofi mo ha fuʻu toʻa, ʻoku te toʻa ai pē kita ia. Taimi ko ē naʻa tau kei ako ai. Ko au kau au he fakakaungāmeʻa ki he tamaiki lalahi. Ē? Pea naʻe ʻiloʻi pē ʻa Piukala ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku kau au he kaungāmeʻa mo Piukala. Ko e mālohi pē ko ē ʻa Piukala, mālohi ai pē mo au ia. Ke mālie ko e faʻahinga natula ʻoku tala mai he tauhi ke tau hanga fakatokangaʻi. Haʻu koe ʻo toitoi he te u tau au mo e laione. Haʻu koe ʻo toitoi he te u halu au e pea ko ē naʻa ku haʻu ke aʻu mai kia koe. Ko e faʻahinga malu ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he tauhi. Kae kehe, Palōfesa, pea ke toki hoko atu ʻeta fakakaukau he, ka ta hoko atu ki he fehuʻi hoko he ʻaho Mōnite. ʻA ia ʻoku fakamatala e ʻaho Mōnite he fakakaukau mālie moʻoni. Ko e mamahi ʻa e Mīsaia. Fakamolemole. Talanoa mai ange ki he founga tauhi naʻe fai he faʻahinga ʻo e tangata ki he Mīsaia. ʻOku fele foki ʻa e ngaahi veesi ia ʻi he Saame ʻoku ne tuhuʻi hangatonu mai ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he faʻahinga ʻo e tangata kia Kalaisi ʻi heʻene pekia. Ē? Pea ʻoku mahuʻinga pē ke tau point out, ko e kikite eni. It's one of the many prophecies. Felāveʻi pea mo e Mīsaia, he taha naʻe aʻusia ʻe Tuʻi Tēvita ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku fakamatala ki ai ʻa e ngaahi Saame ko eni. For instance, Saame vahe 22 pea mo e veesi hono ʻuluaki, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Te ke maʻu ʻa e veesi tatau pē he tohi ʻa Mātiu, ko e lea ena ʻa Sīsū mei he funga kolosi. Ē, vahe 22, veesi 8. ʻOku ʻi ai ʻa e veesi ko eni, naʻa ne falala kia Sihova ke ne fakamoʻui ia. Tuku ke ne fakamoʻui ia he naʻa ne fiemālie ʻiate ia. Ko e foʻi manuki ko eni, naʻe toe fai pē mo ia kia Kalaisi, taimi naʻe tautau ai ʻi he kolosi. Naʻe manukia ia ʻo tala ki ai, ē, ʻoku ke falala kia Sihova ke ne fakamoʻui koe, fakamoʻui koe, ē? Tuku kia Sihova ke ne fakamoʻui koe. ʻOku toe ʻasi foki he veesi 18, ʻa e, ʻoku nau tufa hoku ngaahi kofu ʻiate kinautolu, mo fai ʻa e talotalo ki hoku pulupulu. Ka mou meaʻi kotoa pē kāinga, naʻe tautau hotau ʻEiki he kolosi, kae tuʻu mai e kau leʻo ia, ʻo fai ʻa e talotalo ʻi he pulupulu, ʻo ko e vala tapu mo kimoutolu, hotau ʻEiki Huhuʻi. Right? So, fiemaʻu pē ke lahi fakamaʻalaʻala e tafaʻaki ko ia. ʻOku fiemaʻu leva ke tau afe tautolu ʻo kiʻi talanoa leka pē ki he konga ʻo e lēsoni ʻoku ne hanga fakamamafaʻi mai ʻa e māvae ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo ʻene Tamai. Well, you see, ko e taimi ʻoku tau fanongo ai ki he foʻi lea ko e the suffering Messiah. Ē? ʻOku ʻikai ke u lava au ia ʻo mākupusi ʻi heʻeku ʻatamai fakaetangata. Ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻe mamahi ai hoku Huhuʻi. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi, ko e laione ʻo Siuta. Naʻa tau toki situʻa atu mei he lēsoni, the divine warrior. Ē, ko e toʻa ʻoku ʻikai ke toe mapelu. ʻOku ʻi ai e ngaahi metafoa ia ʻa e folofola, felāveʻi pea mo e hā, fakaleveleva, mo e ʻikai liua, undisputed. Ē? ʻA Kalaisi. It's all over the Bible. So I wonder, ko e hā ha meʻa ʻe mamahi ai? Ē? Pe langa ai hono fatu, tapu mo kimoutolu. Ē? ʻA e Mīsaia. Ko e taimi ʻoku ou foki ai ko ē ki he veesi ko ē naʻe ʻomai, vahe 22 pea mo e veesi ʻuluaki. Ko e kupuʻi lea fika fā eni ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Ē? ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, Ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Pea tuku pē muʻa ke u hanga ʻo vahe ai ʻa e meʻa naʻe hoko kia Kalaisi ʻi he kolosi. ʻUhinga ko ʻene lea fika fā eni. Ka ko e lea ʻa Kalaisi naʻe tō mo hono fofonga ʻi he kolosi, ko e kupuʻi lea ʻe fitu naʻe tō mo hono fofonga. Ko e ʻuluaki, Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Luke vahe 23 veesi 34. Lea hono ua, ʻaho ni te ta ʻi Palataisi pea mo koe, ko e lea eni ʻa Kalaisi ki he tangata kaihaʻa ʻakau hono tafaʻaki naʻe kole ke na ʻalu fakataha mo Kalaisi ki langi. Faʻē, ko hoʻo foha eni, pea foha, ko hoʻo faʻē eni. Sio ki he foʻi tolu ko ia. ʻUluaki foʻi lea ʻe tolu ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ko e lea ia maʻau pea mo au ko e faʻahinga ʻo e tangata. ʻUluaki, maʻu hota fakamolemole he kolosi. Ko e ua ko ē ki ai, maʻu ai pē mo e fakapapau. Ka tatali ʻa Kalaisi, te ta ʻi Palataisi. One day soon. Maʻu mo ia ai. Pea ʻikai ke ngata pē ai ko ʻeta ʻalu ki Palataisi, ka ʻoku toe silaʻi mai ai ʻa e adoption, a son and daughters of God. ʻUluaki, ua, tolu, haʻu kātoa ia ai. Ko e taimi pē ko ē ke ala ai ki he foʻi lea fika fā ʻa Kalaisi, ʻo luelue ai ki heʻene lea fakaʻosi, it tells you ko e hā e meʻa naʻe hoko in the Trinity. Ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au, what is the price of my salvation? ʻOku tau sio tautolu ki he pekia ʻa Kalaisi ʻi he ʻakau as the price of my salvation. I don't know. Ē? Pe ko e hā ʻa e nunuʻa. Pe ko e hā e totongi ʻo ʻeku moʻui taʻengata naʻe fakatau ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. For instance, ko e lea fika nima ʻa Kalaisi, ka u toe foki mai ki he fika fā. Ko e kupuʻi lea fika nima, ʻoku ou fieinua. Question. Sione vahe 4, talanoa ʻa Kalaisi pea mo e fefine Samēlia. Pea tō ai e lea ko eni. Ko e vai te ke ʻomai ke u inu ai, te u inu, pea te u toe fieinua pē au. Ka ko e vai ʻo e moʻui, vai ʻo e tangata, te u ʻatu ʻe au maʻau, te ke inu koe ai, ʻikai ke ke toe fieinua koe. Fehuʻi, ʻe anga fēfē ke pehē mai ʻi he vai ʻo e moʻui, kuo fieinua? Ko hono fakalika eni, pe ko hono fakahoʻata eni, ʻa e māvae ʻa e foha mei heʻene tamai, koeʻuhi ko ʻeta angahala. Amen. Ē? I don't know how deep it was. Fetonga. Ē? Ko aʻu ē ki he vai ʻo e moʻui, maha. Pakukā e vai ʻo e moʻui. Tulutā toto koeʻuhi ko koe pea mo au. I cannot imagine the price naʻe totongi. Pea mahalo pē naʻe aʻu ʻa e conversation, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Mahalo pē naʻe aʻu ʻenau talanoa mo e mamahi naʻe sio ki ai ʻa e Tamai pea mo e Laumālie ʻo aʻu ki ha tuʻunga, kuo ne pehē mai he Tamai mo e Laumālie, kuo lava ʻo totongi mo huhuʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. At that point, I don't know what point that is. Kae tō ʻa e lea mei he funga kolosi. Kuo lava, kuo ʻosi. Ko e lea fika ono. Pea kapau leva te ke foki ki he lea fika fā naʻe kamata kātoa mei ai. ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku tuʻo ua ai? Mahalo pē, te tau toki aʻu pē ki langi ʻo ʻilo. Kae mahalo pē ko e lea ʻa Kalaisi. ʻE hoku ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai. ʻE hoku ʻOtua, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā e ʻuhinga kuo mou liʻaki ai au heni? What does it mean to die an eternal death? Ko e totongi angahala ko e mate, ʻoku ʻikai ko e mate ia ʻoku tau fononga ai tautolu e faʻahinga tangata ʻi he ʻaho ni. Ko e mate taʻengata, ʻa e mate ko ia. Ko e mate ia naʻe totongi ʻe Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke mahino ia kiate au, pe ko e faʻahinga mate fēfē ia. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, ko e ʻalu ē, ka ʻikai toe liu mai. Ko koe mo au ta pekia ʻia Kalaisi, te ta ʻalu, te ta toe liu mai. ʻOua naʻa ngalo ia ko ē. ʻĒmeni. Ka ko e pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ko e ʻalu ko ia, ko e ʻalu ia ʻoku ʻikai ke toe liu mai. Tā neʻineʻi ko e lea fakaʻosi ʻa Kalaisi, kuo lava, kuo ʻosi, pea tō ʻene lea fakaʻosi ʻi he veesi hono 7. Tamai, ʻoku ou tuku hoku laumālie ʻi ho nima. Why? He ko Kalaisi tokotaha pē lalo ʻunivēsi ko eni ʻoku pekia ʻikai ʻi ai hano fakalaloa. That's why. Pea ko e pekia ko ia, ko e laumālie pē ʻaofinima ʻo e Tamai Māfimafi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e ʻalu ko ia, ko ʻene falala pē ki heʻene Tamai, ʻoku ʻalu ai ki fonualoto. But he was willing and prepared to pay the price. And what was that price? Ko e māvae taʻengata pea mo ʻene Tamai. Koeʻuhi pea ko e. That was the price. ʻOku ta sio ki he pekia, pea ta sio ki he mamahi ʻi he kolosi. Hala ʻatā ke pehē mai ʻe Kalaisi ʻoku mamahi ʻa e faʻo pea mo e hokaʻi hono vakavaka. Hala ʻatā. Ko e meʻa pē naʻa ke fanongo ki ai, ʻoku ou fie inu. Tamai mo e Laumālie, ko e hā e meʻa ʻoku ou moli ʻaki au eni? Kuo lava hoku fatongia, kuo lava e totongi. ʻĒmeni. Laumālie ʻena hoku ʻaofinima. Kapau ʻe toe liliu mai, ko e ʻuhinga pē naʻe kakato hono totongi ʻa e huhuʻi ʻo e anga. Praise the Lord. Faifekau, ʻoku ou māfana. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi, fakafetaʻi lahi. Pea ʻoku tuʻunga ʻete tatau ʻete folofola. Mo e mahino kia kita. Tā ko e mate, ʻalu pē mole. Ko e mate ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi. Ko e ʻalu ko ia, ko e mate taʻengata. Absolutely. Ko e totongi ia ʻo e ʻikuʻanga. Haʻu ai pē mo e ngaahi fakakaukau kehekehe, faifekau. Fakafetaʻi. Nofo pē he taimi lahi mo e fakakaukau. Kuo lava ʻe Kalaisi e pekia maʻaku. Hala ʻatā ke ʻi ai ha meʻa kuo lava maʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ko e tā moʻua. ʻOku ʻikai ko e tā moʻua ke maʻu hoku moʻui taʻengata. ʻOsi maʻu ʻeku moʻui taʻengata. Ko e tā moʻua ʻoku hounga ʻa e feilaulau naʻe fai maʻaku. Faifekau, talanoa mai angē ki he fakakaukau ki he makatuliki naʻe siʻaki ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Fakakoloa lahi moʻoni e pongipongi, ʻa e ʻaho ni. ʻA e kamata pē ko ē he kikite ʻa e Saame. ʻA e meʻa naʻe taʻeʻamanekina kia Tēvita. Kae fakaeʻa he kolosi ʻa Sīsū Kalaisi. Fofo ai foʻi fakakaukau ko ia alone. ʻOku ne fānauʻi ai e makatuliki. Ke ne hanga ʻo tākiekina ʻetau fakakaukau. He ko e tala mālie ʻaupito, ʻaupito eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻOku lēkooti he tohi ʻa ʻAisea. Tuku pē ke u kiʻi lau atu e fakakaukau eni. Ka tau sio ange ki he fakakaukau, he ko e taimi lahi ʻoku tau nofo fakakaukau. Ko e makatuliki, ko ha faʻahinga, ka ʻoku tala mai ko e maka naʻe liʻaki. Kuo hoko ko e makatuliki. Fanongo ki ʻAisea, fanongo ki ʻAisea. ʻAisea vahe 8 veesi 14. Pea ʻe hoko ia ko e hūfanga malu. Naʻe ʻilo ʻe ʻAisea e meʻa naʻa ne leaʻaki. Ka ko e talanoa ʻa ʻAisea ki he makatuliki. Ko e talanoa ʻa Tēvita, heʻene hiva mo ʻene ʻānaua. Kae fakaeʻa hono moʻoni ʻe Sīsū he kolosi. ʻEi, naʻe hē holo e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e fakaʻamu ko ē ʻa Mōsese, fakaʻamu ko ē ʻa Sōsiua, ʻe lava ke faʻunga, pe fakaloloto ʻa ʻenau tui, he meʻa kuo nau aʻusia. Pea nau sio mata, pea fokotuʻu leva e faʻahinga aʻusia ko ia, ke fakaloloto ʻa ʻenau falala ki he ʻOtua. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ʻEkisoto, he feinga mai ʻa e ʻOtua ke fusi kinautolu ki he tauhi vā, fakahoʻata kātoa pē, ko e tuhu pē kia Sīsū Kalaisi. Ko e moʻoniʻi meʻa eni ʻo e ʻaho ni. Pea ʻe hoko ia, ia ko e hūfanga malu. ʻĒmeni. Pea toki pehē leva he fakakaukau ia. Ka ko e maka tūkiaʻanga. Mālie lahi kiate au. Pea ko e maka fakaʻita ki he fale fakatouʻosi ʻo ʻIsileli. Ko e tauhele mo e heleʻanga ki he kakai ʻo Selusalema. Mālō, nofo fakakaukau ē, Palōfesa, mālō. Ko ʻetau sio ki he fānau ʻIsileli ko tautolu ʻosiʻosinga pē ia. What a stubborn people, ē? ʻE mahalo tau faʻa excuse taimi ʻe niʻihi we are ignorant. Ka ʻoku ou tui au ʻoku tau ʻosi hiki tautolu mei he ignorance ki he stubborn. Ko ia. Sio ka, ko ʻĪsaia eni, talamai ʻe ʻĪsaia. Pea ʻe hoko ia ko e hūfanga malu. What else do we want to, ko e hā e meʻa ʻoku tau tatali ke tau sio mata ki ai? ʻOku mālie ia he vahe 13 ko ē ʻo Mātiu ē, Palōfesa. Heka hake ʻa Sīsū ke tala ko ē talanoa ko ē ʻo e tangata tūtuuʻi he vaka. Ko e meʻa ʻoku tohi. ʻI heʻene heka ko ē ki he vaka, naʻe mamata mai ia ki he kakai ko e fanga mokopuna ʻo e ngaahi tamai ʻo ʻEkisoto. Ka ko e fakamuimui mānoa eni. He toki kakai loto maka moʻoni. ʻOku ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa ia, ʻa e foʻi lea ko e kia kekeva. Toutou fakahoʻata ia he tohi ko ē ʻEkisotosi. Naʻe tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua ʻo ne talaange, Sihova, ʻoua naʻa hiki ho ʻaloʻofa mei ho kakai, he ko e kakai kia kekeva. Naʻa ku ʻosi sio mata he kai mana. Naʻa ku sio mata hano taaʻi e maka haʻu mei ai e vai. Naʻa nau kai kakano. Naʻa nau kai mā ko e mā ʻo e hahau. Naʻa ku ʻosi sio mata ai. Naʻa nau sio mata he fakalaka e fakaʻauha he ʻuluaki foha honau fale. Ka nau kei kia kekeva pē. ʻĪsaia eni. Toe hanga leva ʻe ʻĪsaia ʻo fakamahino mai ki ʻIsileli. ʻIsileli, ʻi he Fuakava Foʻou ko eni, kuo fakapapauʻi ia ko e maka malu ko hotau hūfanga malu. Ka ʻi he ʻikai ke tau tokangaʻi ʻa e maka tuliki, ʻe hoko ko e maka fakaʻita, talamai te ne vaheʻi. Te ne vaheʻi. Masi, māfana lahi ʻaku he vahevahe ʻaho ni he fokotuʻu e fakakaukau. ʻOku tānaki mai ki ai e tohi ʻa ʻEfesō, ʻEfesō vahe 2 veesi 20 ki he 22. Pea kuo fokotuʻu ko e tuʻunga ʻo e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko hono fuʻu maka tuliki ʻa Sīsū Kalaisi. Wow. Fanongo mai ē, kapau te u ʻai pē au ke fakatatau mo e lea ko ē ʻaho ni. Pea kuo fokotuʻu e kau faifekau mo e kau ngāue fakalotu ko hotau maka tuliki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe ʻĪsaia ko hotau maluʻanga, hūfangaʻanga. Mana ʻoku kiʻi lave ki ai ʻanenai. Absolutely, there is no qualification to work for the Lord. Amen. For he qualifies his call. Kapau te tau foki ʻo lau e tohi ko ē ʻa ʻEkisotosi, pea mo e titeila ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke langa ʻaki e fale fehikitaki, in our human mind, we cannot compromise. Too much. Talamai ko hono ʻefoti ke ʻai ki ai ʻa e tupenu tuʻo iiki. ʻOku lanu pāʻuhiʻuhi, pea kula ʻahoʻaho, pulū ʻo e moana, pea felavai ai pea mo e koula. In our right mind, who can do that? Pea toe talamai pē ʻEkisotosi ia, Mōsese eni, pea kuo fili ʻe he ʻOtua ʻo fakapotoa ʻa e foha ʻohua ke ne fai e ngāue tufunga. Ei, ka kuo fili tautolu ʻe he ʻOtua, ko ia e maka hūfanga, ko ia e maka tuliki. Ko ia te ne fakapotoa kitautolu he ngāue, ki he kau palōfita mo e kau ʻaposetolo, hono maka tuliki ʻa Sīsū Kalaisi. Te feka pē te u fokotuʻu atu he ʻaho ni. ʻA e muʻa Sīsū Kalaisi ko e maka tuliki kia tautolu he ngāue ʻoku tau fai. Pea kapau ʻe maka tuliki ʻa Sīsū Kalaisi, ka tō ha afā, ʻahiohio, Pe ko e hā ha faʻahinga matangi ʻe fepaki he fononga nga, ʻe kei tuʻu pē ʻa Lotoa mo Pelikani, he ko Kalaisi ʻema katuliki. Fēfē kapau ʻe fusi mai ki hota siasi. ʻA e Siasi ʻAhofitu teuteu ʻaki he ʻalenga ʻa Sīsū Kalaisi. Ke fokotuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau makatuliki. Pea ka fepālekina he ngaahi taʻau ʻo e poto mo e filosofia he moʻui ko eni ʻoku fakaloloto ʻa Sīsū Kalaisi ko e makatuliki. He ʻikai pē ʻauhia. Ngali loloa e fakakaukau. ʻOua. Māfana. Hoko atu, hoko atu. ʻE fakaʻosi ʻa e fakakaukau ia ʻi hono tala ko ē ʻe he ʻaposetolo ʻo pehē, pea ʻe tupu ia ko e fale māʻoniʻoni ki he ʻEiki. ʻA ia kuo langa fakataha ai foki ʻa kimoutolu ko e nofoʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he Laumālie. Piki ki he makatuliki kae malu e fale ʻoku tau langa. Piki ki he makatuliki kae tuʻuloa e fale. Ka langa ho fāmili he makatuliki ko Sīsū Kalaisi, malu, tuʻuloa. Ka langa ho siasi he makatuliki ko Sīsū Kalaisi, malu, tuʻuloa. Ka mahalo ko e pole ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e makatuliki ko Sīsū Kalaisi. Tau piki ki ai, ka tau malu mo tuʻuloa. ʻAho Tūsite. ʻOku pehē he ʻaho Tūsite, faitotonu taʻengata ki heʻene fuakava. Forever faithful to his covenant. Ko e talanoa mai ange ki he kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo Tēvita. Mālō Faifekau, ka ko e māfana ʻo tānaki mei he tohi ʻa ʻEkisotosi. Kau ia he tohi ʻa Hano Falea. Ko te lau pē pea te ofoofo ʻi he tulou atu, ngangau, tapa moto, fānau ʻa ʻIsileli. Ka te toe mamali pē, mahau siʻisiʻi nautolu, nafa tautolu. Mālō pē te tānaki. Fuakava, pea ko tuku pē ke u lau pē muʻa ʻa e ngaahi veesi, ʻe ku au ka kuonga ko e māfana e tohi Saame ke te lau pē veesi. Saame vahe 89, te u lau atu e veesi 27 ki he 32, lau atu e veesi 38 ki he 46. Fanongo pē ke u lahi fakamatala ʻi he konga ko eni, ngaahi ʻoku ou tui pē mahino pē ngaahi veesi, te u tuku ʻalu pē ʻo ʻai pē ki he konga fakaʻosi ke u lave atu ai. Pea te u ngaohi foki ia ko hoku ʻuluaki foha ʻe māʻolunga lahi ia he ngaahi tuʻi ʻo māmani. Te u tuku ʻeku ʻaloʻofa maʻana ʻo taʻengata, pea u tuʻu maʻu ʻeku fuakava pea mo ia. Te u ngaohi foki hono hako ke nau tolonga ʻo taʻengata mo hono nofoʻa ʻo hangē ko e ngaahi ʻaho ʻo e langi. Kapau ʻe liʻaki ʻeku akonaki ʻe heʻene fānau, ʻo ʻikai ʻaʻeva ʻi heʻeku ngaahi fakamaau, kapau te nau maumauʻi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea ʻikai tauhi ʻeku ngaahi fekau, pea te u toki ʻaʻahi ʻenau ngaahi talangataʻa ʻaki ʻa e meʻa kini, mo ʻenau hia ʻaki ʻa e ngaahi tā. ʻE? Lahi muʻomuʻa mai ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ki he toʻu tangata. ʻE? Pea ko u mālie ia Faifekau naʻa ta laki talanoa ta ki muʻa heni. Naʻa ke talatalanoa ko ē ka naʻe foki ʻeku fakakaukau ki he lēsoni. Naʻa ke hanga vahevahe mai ʻa e fakakaukau ʻoku muʻomuʻa mai monūʻia ia kia koe pea mo au, koeʻuhi ko e toʻu tangata naʻe ʻi muʻa ʻia taua. Absolutely. Absolutely. ʻE? Naʻe muʻomuʻa mai monūʻia ia. Ko e ʻuhinga ko ʻenau lotu lelei, mālō ta hao ai taua he ʻaho ni. Amen. ʻE? Ka ko eni. ʻOku tulimui mai mo e fakakaukau ia ko eni. ʻE? Ka kapau ʻe liʻaki ʻeku akonaki ʻe heʻenau fānau. ʻA ia ko e ʻuhinga ia kia koe pea mo au. Kuo lava e ngāue toʻu tangata ʻi muʻa ʻia taua. Moʻoni lā. Pea kapau leva te ta liʻaki ʻe taua ʻa e akonaki, pea ta mavahe taua ia pea mei he fuakava naʻe fai ʻe he mātuʻa pea mo e ʻOtua. ʻE? Pea te toki ʻaʻahi ʻenau ngaahi talangataʻa ʻaki ʻa e meʻa kini mo ʻenau hia ʻaki ʻa e ngaahi tā. ʻE? Sai, hiki hake mei ai, mei he veesi ko ia ki he veesi 89, 38 ki he 46. ʻE? Sai, ko tau ʻe mahino talangataʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Hoko atu te u kiʻi laulau vave atu pē, veesi 42. Kuo ke hiki hake ʻa e nima toʻomataʻu ʻo hono ngaahi fili, kuo ke fakafiefiaʻi ʻa hono ngaahi fili kotoa pē. Kuo ke liliu foki ʻa e mata ʻo ʻene heletā, pea ʻikai te ke ngaohi ia ke tuʻu ʻi he tau, kuo ke fakaʻosi hono nāunau, pea lī hono nofoʻa ki he kelekele. Kuo ke fakafuonounou ʻa e ngaahi ʻaho ʻo ʻene talavou, kuo ke ʻufiʻufi ʻaki ia ʻa e mā. Pea tō leva e fehuʻi ʻa e tangata tohi Saame, veesi 46, ʻE Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, te ke fakafufū koe ʻo taʻengata, ʻe vela ho houhau ʻo hangē ko e afi. Ē? Tautea eni ʻo e fānau ē, ko ʻosi ko toʻu tangata ko e fānau ē ʻoku tau lele. Tō ai fehuʻi, ko e hā e fuoloa? Meʻa ni te ke fufū ai pē koe, ʻa koe ʻo taʻengata. Tō leva veesi 47, pea ʻoku ou lau pē pea ʻoku ou māfana. Manatu Sihova ki hono fuonounou ʻo e moʻui. Ko e hā kuo ke ngaohi ai ʻa e kakai kotoa pē ke taʻeʻaonga? Tō leva veesi 49 pea ko e konga ia te u nofo ai. ʻE ʻEiki, ko fē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻi muʻa, ʻa ia naʻa ke fuakava ʻaki kia Tēvita ʻi hoʻo moʻoni? ʻĒmeni. Ko fē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa naʻa ke fuakava ʻaki? He ko e hā koā e fuakava kia Tēvita? Ko e fuakava ko eni ʻoku talanoa ko ē ki heni, ʻoku talanoa ʻe tō eni ʻi he tohi ʻa 2 Sāmuʻela vahe 7. Ka te ke laulau ko e talanoa, he ʻikai ke u lau e ngaahi veesi neongo ʻene fakalata, ka te ke laulau ko e fakamāʻopoʻopo pē. Naʻe nofo ʻa Tēvita mo e ʻunaloto, heʻene fakatokangaʻi hake, ʻoku nofo ia he palasi sita, kae siʻi tangutu pē ʻa Sihova ia, tapu ange pea mo ia ʻi he tēniti. Pea nofo ʻa e tuʻi ko eni pea mo ʻene fakakaukau. Siʻi, ko au eni ia ʻoku ou tangutu ʻi hoku palasi, ka ʻoku tangutu hoku ʻOtua ki he tēniti. Te u ngaohi ʻa e fale maʻa hoku ʻEiki ke nofo ai, ke ʻafio ai. Pea ʻai e foʻi fakakaukau ko eni ki he palōfita, pea talaange palōfita, ʻoku ʻiate koe ʻa Sihova. Fai e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea hū e palōfita ia ki tuʻa, pea lea hifo leva ʻa Sihova ki he palōfita. Naʻe kiʻi laulau ʻa Sihova, ka ʻoku ʻalu e taimi ke aʻu ki ai. ʻE lea ai ki ʻoku meimei ʻita ʻa Sihova ʻene pehē atu. Talu ʻeku nofo tēniti pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, ko fē pē feituʻu ʻoku ou ʻalu ai, ʻalu ai e fānau ʻa ʻIsileli. Ko fē pē feituʻu ʻoku ou tuʻu ai, ʻoku tuʻu ai e fānau ʻa ʻIsileli. Food for thought. Kapau naʻe ʻikai ke langa temipale ʻa ʻIsileli, ʻoku ou tui pē naʻe sai pē ʻa ʻIsileli. He naʻe tāpanekale ʻa Sihova ia, pea mo ʻIsileli, he naʻe ʻunu holo pē tēniti ʻi he nofoʻanga ʻa ʻIsileli. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻu ʻa e temipale, pea lalanga ai leva ʻe he fānau ia ʻa ʻIsileli ʻa e ngaahi tukufakaholo ʻi he temipale, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sihova ia ke ʻi ai ha meʻa pehē. Talanoa ia ki ha taimi kehe. Ka ko e hoko atu ko ē ʻetau talanoa ko eni. ʻE haʻu ʻa e palōfita ke tala e pōpoaki ko eni, pea tuku pē ke u lau atu ʻa e ngaahi veesi. Pehē ʻe Sihova kia Tēvita, pea ʻo ka kakato hoʻo ngaahi ʻaho. Tēvita, ko toʻu tangata eni. ʻO ka kakato hoʻo ngaahi ʻaho, pea te ke mohe koe fakataha mo hoʻo ngaahi tamai, te u fokotuʻu hake ho hako ki mui ʻiate koe, ʻakinautolu ʻe haʻu mei ho fatu ʻoʻou, pea te u ʻai ke tuʻu mālohi ʻa hono puleʻanga. Te ne langa ʻe ia ha fale maʻa hoku hingoa, pea te u fokotuʻu ʻa e nofoʻanga fakatuʻi ʻo hono puleʻanga ke taʻengata. ʻĒmeni. Te u ʻiate ia ko e tamai, pea ko hoku foha ia. Kapau te ne fai ha kovi, fanongo ki he fakalea. Kapau te ne fai ha kovi, te u tautea ʻaki ia ʻa e meʻa tā ʻa e tangata, pea mo e ngaahi tā ʻa e fānau ʻa e tangata. ʻAmanaki, veesi 15. Ka ʻe ʻikai mahuʻi ʻa ʻeku ʻaloʻofa meiate ia. Ē? Ko e fuakava ia ʻa Sihova. Kapau ʻoku faitotonu e toʻu tangata ʻi muʻa ʻia koe pea mo au, te ke inu ʻe koe mo au ʻa e melie ʻo e faitotonu ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka kapau ka talangataʻa taua ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e tautea ia ʻa Sihova kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻĒmeni. Ka ko e fuakava naʻe ʻeke ʻe he tangata tohi Saame, ʻe Sihova, ko e hā e ʻaloʻofa naʻa ke lave ki ai hoʻo fuakava mo Tēvita? Ko eni, ko e fuakava eni. ʻE ʻikai mahuʻi ʻa e ʻaloʻofa ʻa Sihova pea mei hoʻo fānau. Love that. ʻE faifekau, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Pea ʻi ai e ʻuhinga lahi ange ke fai fakamātoato mo faitotonu. ʻAi. ʻIkai ngata pē ʻa e monūʻia ʻoku ʻalu ai ʻi he fānau. Ka ko e fuakava ʻa Sihova. ʻE aʻu mai kia koe pea mo au. ʻO aʻu ki he fānau, ʻo aʻu ki he fānau ʻo ʻete fānau. ʻO liuliunga ai, ʻo aʻu pē ki he foki mai ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e tohi ko ē ʻa 2 Ngaahi Tuʻi, 1 Ngaahi Tuʻi, 2 Ngaahi Tuʻi, Ngaahi Tuʻi ko ē ʻa Siuta. Te ke maʻu ai pē foʻi fakamatala tatau pē. ʻAlu hake e tuʻi, pango, ko e fakalea. Ka koeʻuhi ko ʻeku sevāniti ko Tēvita. Hao. Puleʻanga. Ka koeʻuhi ko ʻeku sevāniti ko Tēvita. Ka koeʻuhi ko ʻeku sevāniti. Tokotaha pē naʻe faitotonu ʻo tatau hono loto pea mo Sihova, monūʻia ai ʻa e ngaahi toʻutangata. Wow. Ko e ʻOtua tauhi fuakava. Ka ko aʻu ia ki he talangataʻa, ne pehē mai, ka ʻe ʻikai mahuʻi ʻa ʻeku ʻaloʻofa meiate ia. Ē? Haleluia. ʻIkai ke u toe lava au ia ʻo fakamatala, ʻe faifekau, ʻa e fuakava taʻengata ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ʻa e fuakava. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate au, ko e monūʻia ʻa e fuakava ko ia. Ka ko e monūʻia ʻoku ou inu ai he ʻaho ni, ko e monūʻia ia ʻi he lotu lelei mahalo ʻa e ongo mātuʻa. Ko e fanga kui. ʻĒmeni. Ko e monūʻia ʻoku ʻalu atu meiate au, ʻe maʻu he fānau honau kuonga ia ʻonautolu. Ko e monūʻia ia, fakapeu moʻoni ʻetau lotu ʻoku fai. Pea ka nau ʻalu hake ʻo aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ke nau fai ʻa e meʻa ʻoku nau ʻilo ʻoku totonu, ʻe kinisi nautolu ʻe Sihova. Neongo ʻene mamahi, ʻoku ʻikai mahuʻi ʻene ʻaloʻofa. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hoko atu faifekau kiate koe. Talanoa mai ange kia Sīsū, pea mo ʻene ngāue naʻe fai maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, faifekau. Man, how I love the discussion we have, eh? Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki he fakamāfanaʻi hotau loto he talanoa ʻoku tau fai. Vahevahe ko ē naʻa ke fai, I'm in awe. He ko e filosofia moʻoni e tohi ʻa Sēnesi, eh? To open the tap of blessing to the next generation is our responsibility. Right. Ke lea haʻu ko ē ki Exodus, ko e tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻenau faitotonu. Right. Naʻe tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope. Right. Ke ne manatuʻi ʻene talaʻofa. Right. Toa, ʻoku ou nofo au he pongipongi ni ʻo fehuʻi pē muʻa ʻe Pelikani mo Lotoa mo Peni, tau fakakaukau pē. Right. ʻE ʻi ai nai ha ʻaho ʻe tangi ai ʻa ʻIlai mo Penisiʻi mo Fonua ha ʻaho ki he ʻOtua ke manatuʻi nautolu ko hotau ʻuhinga ko tautolu? Right. He ʻoku fakaʻau e toʻu tangata ia ke kovi. Right. Fakaʻau ia ke toe faingataʻa ange. Kae ʻoua muʻa te tau sio tautolu ki heʻetau fānau he ʻaho ni. Ka tau sio tautolu kia tautolu. Koeʻuhi ka tau ka mole atu ʻoku sio ʻetau fānau kia tautolu. Right. Pea nau tangi ki he ʻOtua, ke tangi ʻa ʻIlai. Neongo ʻeku palakū mo ʻeku kovi, manatuʻa muʻa Pelikani. Wow. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻilo talanoa ko e meʻa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e tangata, ʻikai toe fakapulipuli ia. Right. ʻOku ʻikai ke fai fūfūnaki ʻe he ʻOtua ʻene ngāue hotau māmani. Talanoa atu ʻa Hepelū. Ko e ʻOtua ia ʻe maau, ko e ʻOtua ʻe ʻota ʻene decision. Right. Pea ʻoku hoko e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau pē ki he fokotuʻutuʻu ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai. ʻOku lēkooti ʻe he tohi ʻa Kolose. Kolose vahe 1 veesi 16, veesi 20 mo e 22. Fanongo mai ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Sīsū eni. Right. He naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻi he langi, pea mo ia ʻoku ʻi māmani. ʻA e meʻa hā mai, mo e taʻehāmai. Pe ko e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pe ko e ngaahi ʻeikiʻanga, pe ko e ngaahi pule, pe ko e ngaahi mālohi, naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea naʻe maama ia. ʻIkai ke u toe hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā koā e meʻa te tau toe, ko e lea ko hotau natula pē ʻo tautolu, and this is for me personally. ʻOsi aʻusia ʻe au e lelei ʻa e ʻOtua. But when the going get tough, ʻoku ou ʻuluaki vakaiʻi au e toketā, ʻoku ou ʻuluaki vakaiʻi au, ʻoku ou ʻuluaki vakaiʻi au e pangikē, ʻoku ou ʻuluaki vakaiʻi au ʻa e neipa, kae ngalo ʻiate au ia ke ʻuluaki vakaiʻi e sōsi. Fakamahino mai, naʻe ʻosi tala mai he ʻaho ko ē kimuʻa, ko hotau hūfanga malu ia, ko e makatuʻuiki ia. Pea pehē leva e ʻOtua, if that's not enough, listen to this. Ko au, naʻa ku fakatupu e meʻa kotoa pē. Pea maama ia. What else do you want me to say? ʻOku ou fakaʻamu kia koe ki he taimi kotoa pē hoʻo fononga, manatuʻi au. Fanongo ki he veesi 20 ki he 22. Pea ʻi he fakamelinoʻaki ʻa e taʻataʻa ʻi hono tutuki ki he ʻakau, ke fakalelei ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻiate ia, pea ki ha ngaahi meʻa ʻi māmani, pea ki ha ngaahi meʻa ʻi he langi. Palōfesa, naʻa ke lave ʻanenai he fakamatala ko ē he tohi ʻa Saame. Ki he kapau ʻe fai kovi e fānau, ʻa ia ʻoku talanoa ko e toʻu tangata, hotau toʻu tangata. ʻE kinisi ʻaki ʻe he ʻOtua e meʻa tā, kae ʻikai matoʻo ʻene ʻaloʻofa. Ne ʻosi talanoa, ko e konga ʻuluaki pē ʻeni ʻo Kolose veesi 16 tala mai naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē. Tau kovi pē tautolu ia. ʻA ia ko e lau ko ē fakakaukau, nofo e tangata he kovi, pea ʻalu mei ai ki he kovi ʻaupito, pea hiki mei he kovi ʻaupito ki he kovi lahi. Hūfanga he fakatapu. Mahalo tau ʻaupito ki he kovi ʻoua, hūfanga he fakatapu. Pea ko eni, koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Sio, ʻoku tau ko eni ʻoku tala mai. Pea koeʻuhi ko ʻene fakamelino, naʻe ʻikai ke ne tauteaʻi pē tautolu pea tuku ai. Ka naʻa ne hifo ki he ʻakau koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene fakatupu. Ka naʻa ne toe fakatau kitautolu ʻaki hono taʻataʻa. ʻĒmeni. Ha ʻOtua ʻofa tuli mai pehē. Neongo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakaukau, Palōfesa, kae hoko atu muʻa ʻeta talanoa. ʻAho Pulelulu. ʻAho Pulelulu pehē, Tuʻi taʻengata ʻo e mālohi, taʻe ʻi ai hano tatau. Eternal King of unrivaled power. Talanoa mai ange ki he mafi ʻa e Tuʻi ko Kalaisi. Te u lau ai pē veesi, ʻoku māfana ai pē lau e ngaahi veesi. Naʻe pehē ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, nofo ki hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. ʻE fekau ʻe Sihova ʻa e tokotoko ʻo ho mālohi mei Saione, ke ke pule ʻi he lolotonga ʻo ho ngaahi fili. ʻE loto matala ʻa hoʻo kakai ʻi he ʻaho ʻo ho mālohi, ʻi he ngaahi teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni, mei he mānava ʻo e pongipongi, ʻoku ʻiate koe ʻa e hahau ʻo hoʻo talavou. Mālie veesi ʻuluaki. Naʻe pehē ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, nofo ki hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. ʻI he kuonga ko ē fakatatau pē ki he fakamatala ʻa e kau tapukeʻi folofola, ʻi he taimi ʻoku ikuna ai ha tuʻi, ʻi ha tuʻi kehe, ha puleʻanga kehe, ko e te ne ʻomai leva e tuʻi ko ē naʻe foʻi, ʻe seingi pea ʻai hono vaʻe ʻo malaki ʻaki hono kia. Ko hono fakahaaʻi ʻaki ʻene ikuna. Ko hai e ngaahi fili ʻa e ʻEiki? Ko e taimi ʻoku ke ʻeke e fehuʻi ko ia, ko hai hono fili? Ko e tali ki he fehuʻi ko ia, ʻoku tāmateʻi pē fili ʻa e ʻEiki. Sētane. ʻOku ʻikai ko koe pea mo au, ko e fili taua ʻa e ʻEiki. Be very clear. Pe te ke tali koe ʻene fakaafe pe ʻikai. Naʻe hifo Kalaisi ʻo pekia not for the righteous. Naʻe pekia Kalaisi For every human being. ʻOku pehē tohi ʻa Loma vahe 5 pea mo e veesi 8, lolotonga ʻetau kei fai angahala, naʻe hifo ʻa Kalaisi ʻo pekia maʻatautolu. Which means, ʻoku ʻikai ko e fili taua ia ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e fili taua ia. ʻOku ʻi ai e fili ʻa Kalaisi. Ko e fili ʻeni ʻe taha ʻa Kalaisi naʻa tau talanoa ki ai he lēsoni uike kuo ʻosi. Ko e hā e fili ko ia? Pehē ʻe he tangata tohi Saame, ʻEiki, fakafuofua mai kiate au ʻa e nounou hoku ngaahi ʻaho, ke u ʻilo ai hoku ngaahi vaivai. Saame 39 pea mo e veesi hono 4. Fakaʻilo mai kiate au ʻa e fakafuofua hoku ngaahi ʻaho, ke u fakapotoʻi ia, ke tokanga hoku loto ki he poto. Saame vahe 90 ia veesi tefito. Ko e hā e meʻa ʻoku talanoa pehē ʻe he tangata tohi Saame, he ʻoku mahino ki he tangata tohi Saame, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻe he tangata ʻo puleʻi, ko e taimi. Pea ʻoku fakangatangata ʻa e taimi ʻoku tau maʻu. Pea ʻi he fakangatangata ko ē ʻa e taimi ʻoku tau maʻu, ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakangatangata ʻa e taimi ʻoku tau maʻu? ʻOku ʻi ai e mate ʻoku tau fou taua ai. Pehē leva he tohi ʻa Fakahā. Ē? Fakahā, pea mo e veesi hono vahe 20, ʻalu hifo ai ki he veesi hono 14. Pea ke u lau atu e ngaahi fili. Ē? Vahe 20 pea mo e veesi 14. Pehē mai, pea naʻe lī ʻa mate mo Hētesi ki he ano afi, ko eni ʻa e mate ʻangaua. Ē? Meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ta lava ʻe taua, ʻa e mate, lava ia ʻe Kalaisi. Tau faleʻi, lī ki heli, lī ki he afi, mate. Ko ʻene ʻosi ia. Ko e ʻEiki ʻoku ta lotu ki ai, ʻoku ne lavaʻi ʻe ia hono ngaahi fili. Ko ia, ʻoku ne fokotuʻu hono vaʻe, ʻoku ne fokotuʻu hono vaʻe he kia ʻo e ngaahi fili. Ko e hā ko e ngaahi fili? ʻA e mate ai. ʻIkai ke ta lava ta fai meʻa. Ko e toe fili ʻe taha, Sētane. Kapusi ʻa Sētane mei langi. Tau faleʻi he kolosi, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe tāmateʻi ai pē, pea mo Sētane. Te u toe lau atu pē tohi ʻa Fakahā, vahe 20, pea mo e veesi hono 10. Pea ko e tēvolo, naʻa ne kākaaʻi kitautolu, naʻe lī ia ki he ano ʻo e afi mo e sulifa. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻa e manu fekai mo e palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi ia ʻi he ʻaho mo e pō, taʻengata pea taʻengata. Ē? Ko e ngaahi fili eni ʻa e ʻEiki eni. ʻE ʻi ai e ʻaho te ne hanga ʻo ʻoange kinautolu ʻa e totongi. Sai, ko e meʻa mahuʻinga eni. Te u lau atu e Saame vahe 2 veesi 10 ki he 12. Pea ko eni, ko e poto ʻa kimoutolu ʻa e ngaahi tuʻi, ke poto ʻa kimoutolu ʻa e ngaahi tuʻi, pea maʻu ʻa e akonaki ʻa kimoutolu ʻa e kau fakamaau ʻo māmani, tauhi ʻa Sihova ʻi he manavahē pea fiefia ʻi he tetetete. ʻUma ki he ʻAlo telia naʻa houhau ia. Ē? ʻUma ki he ʻAlo telia naʻa houhau ia. Kau fakalea atu pē ʻi he toe lea ʻa e palōfita ʻe taha ʻoku ou manako hono lau. Kumi kia Sihova ʻi he kei ʻilo ia. Ko e ʻaho ni ia. ʻOua ʻe tatali. Kumi kiate ia ʻi he kei ʻilo ia. Lolotonga ko e tuʻi ʻoku kei taulaʻeiki. I know ʻoku ou hala atu ki he lēsoni uike kahaʻu pongipongi. But while ko e tuʻi, ko e kei taulaʻeiki, kumi kiate ia ʻi he ʻaho ni, hono kei ʻilo ia. You know, te u kiʻi feleka pē mei he fakakaukau ʻoku ou talanoa atu he faifekau. Ko e tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 7, ko e tohi ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe tolomakaʻi ai ʻa Sitīveni. Pea ʻasi ʻi he fakamatala e tolomakaʻi ʻa Sitīveni. Ē, ʻa e tolomakaʻi ko ia ʻoku ʻasi he fakamatala. Naʻe fonu ʻa Sitīveni ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hanga hake ki langi, ʻoku tuʻu ai ʻa e tuʻi he tafaʻaki nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Nau sio ki he tolomakaʻi ʻa Sitīveni, they did nothing. Naʻe ʻikai ke nau fai ha meʻa. Ko e fakakaukau leva ʻoku pehē ni. Mou pehē ko e tuʻu ʻa e tuʻi, ʻa Kalaisi ʻi he tafaʻaki ʻo ʻene Tamai. Pea mo ne sio hifo ki he foʻi maka kotoa pē naʻe tau ʻi heʻene sevāniti. Ē? Mo ʻene pehē pē, ʻe ʻi ai e ʻaho. Sitīveni, ʻe ʻi ai e ʻaho. Te u fakafoki fakatatau mo e meʻa naʻa ke ʻilo. Ē? ʻAmusia Saula. Tafoki ʻa Saula he hala Tamasikusi, ʻo ʻuma ʻi he ʻalo. ʻAmusia Saula. Toʻo hono hingoa, mei he hingoa ʻo nautolu naʻa nau tolo ʻa Sitīveni. Ko e fakatokanga, ka ʻoku ʻikai ke toe afe ʻa e fakatokanga. ʻĒmeni. Ko koe ʻoku ke nofo ʻo fakakovi ki ha taha hoʻo kau fononga, ka ko e tokotaha ia ʻa Sihova. Kumi ʻa Sihova ʻi he ʻaho ni ʻi heʻene kei moʻui. Kole ʻa e fakamolemole maʻau, pea mo ho loto fale. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe haʻu e tuʻi, ʻo laku kātoa ʻa mate, Sētane, kau palōfita loi, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau fakatomala. Laku kātoa nautolu ki he afi. Ko e tuʻi ia ko ia ʻoku fakaleveleva, ʻoku hau taʻeliua. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe foki mai ai mo e totongi ʻo fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue. ʻĒmeni. Hoko atu, ʻe faifekau. Talanoa mai ange ki he tokotoko, pea ko e vaʻakau, pe ko e vaʻakau ʻoku ʻi he nima ʻo e tuʻi. Talanoa mai. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻOku ke talanoa ko ē ki he mafai e tuʻi. Ka ʻoku fakahoʻata mai he konga ko eni e lēsoni e meʻa ʻoku ʻi he nima e tuʻi. Toki faingamālie kau fanongo pea mou lau muʻa toe ha Nōmipa 17. He ʻoku makatuʻunga mei ai e talanoa ʻoku fakahoʻata he Tohi Tapu ʻo ngāueʻaki e tokotoko. ʻOku talanoa ki he tokotoko e kau taulaʻeiki. Talanoa ki he tokotoko ʻo ʻĒlone. Kapau te u kiʻi fakafoki siʻi tautolu, ke tau haʻu ki he kamataʻanga ʻo e tokotoko pea mo ʻene mālohi mo hono mafai. Koeʻuhi ko e ʻOtua. Ko e fai meʻa lava ʻa Mōsese, naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke fakafalala ki he ʻOtua. ʻIkai ke fakafalala ki ha toe meʻa. Talaange ko ē ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻoku vale au he lea. Talaange he ʻOtua, Mōsese, vale ʻene ngaahi ngutu. Ko e paraphrase pē talanoa. Vale ʻene ngaahi ngutu. Ka ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke ʻalu, te u ʻatu ʻa e ngutu ke ke lea ʻaki. ʻAve he ʻOtua ʻĒlone ke lea maʻa Mōsese. Talaange he ʻOtua, Mōsese, talaange kia Felo. Talaange ʻe Mōsese, ilifia au ia Felo. Talaange he ʻOtua, ko e hā e meʻa ho nima? Talaange ʻe Mōsese, tokotoko, lī ia ki lalo. Hoko tokotoko ko e ngata. Talaange he fānau ʻa ʻIsileli, ko e Tahi Kulokula ʻi muʻa, ko Felo ʻi mei mui. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fonualoto ʻi ʻIsipite ke tanu ai mautolu. Kae ʻomai kimautolu ke tāmateʻi heni. Talaange ʻe he ʻOtua, Mōsese, hā e meʻa ho nima? Tokotoko, mafao atu ki he Tahi Kulokula. Mafao atu pea mōmoa. Ko e taimi naʻe tuli atu ʻa Felo, talaange ʻe he ʻOtua, Mōsese, mafao ki mui ki he tahi. Foki e tahi. Sai, te u kiʻi haʻu he taimi ni ko e mahino, kapau te ke toe faingamālie ʻe lau ʻa Nōmipa, naʻa ku lave ki ai. Naʻa ku ʻa Nōmipa 17, ko e sio veesi 9 ki he veesi 10, ʻoku fakamatala e ʻOtua fekauʻaki pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua he ngaahi meʻa ʻoku ne malava. Haʻu ē ʻo fakamoto, fakamatalaʻi ʻakau ʻe he ʻOtua e tokotoko ʻo ʻĒlone. Mahuʻinga pē kiate au ke hanga fakatokangaʻi e kau fanongo, ʻoku mafai e ʻOtua ki he meʻa ko ē ʻoku ʻaʻau, meʻa ʻoku ʻi ho nima. Ka ke sio ki hono mālohi. Te u lau atu e tohi ko ē ʻa Fakahā he taimi ni. Ke ke sio ki he mālohi fakataipe ki ai ʻe he ʻOtua ʻa ia. Fakahā vahe 2 veesi 27. Pea te ne puleʻi ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Pea ʻe lailai ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ngaahi ipu ʻo e tufunga ngaohi ipu, ʻo hangē pē ko ia ne u maʻu mei heʻeku Tamai. Kuo fakamafai ʻe he ʻOtua kitautolu he moʻui ko eni ʻi heʻetau falala kia Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko hono mālohi. Ko e talanoa eni ki he mālohi. Pea ko e tokotoko ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa e tuʻi, ʻoku ʻikai ko e tokotoko ʻo vaʻakau pē ia. Talamai ko e tokotoko ukamea ia. Pea te tau sio ki he hokohoko e mafai hotau māmani. Naʻe ʻuluaki pule ʻa Pāpilone ko e koula. Ko hono lisi ko ē ngaahi ukamea mo honau mālohi, talamai. Naʻe hoko hake ʻi Pāpilone, naʻe hoko ai siliva. Pea hū mai leva mei he siliva, Mītia mo Pēsia ia, ki he palasa. Puleʻanga Kalisi. Pea ko e hoko ko ē mei he puleʻanga mei he palasa, ko e ukamea. Pea pehē ni leva talanoa leva, tohi ʻa Taniela. He ʻoku mālohi ange ukamea, he kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻi muʻa. He koula, siliva, palasa. Te ne laiki ia pea fakavolu. Fanongo. He ko eni ʻoku talamai ia. Pea te ne puleʻi ʻa kitautolu ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Tokotoko ukamea. ʻOku mālohi ia ha toe meʻa. ʻOku ou manavasiʻi he ko e foʻi lea ʻoku fakapatonu. Ko e puleʻi, ko e puleʻi ʻa kitautolu. Te u fakapatonu ʻaupito, ʻaupito. Natula e tokotoko ke fusi mai e ʻalu hē. Ke taaʻi ʻaki e laione. He ne ʻoho mai ke fakamonumanu. ʻA ko eni ʻoku talamai ko e vaʻa ukamea te ne puleʻi ʻa kitautolu. Pea ʻe lailai ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ngaahi ipu. ʻO hangē ko e hiva ko ē ko ē he taimi sipoti, ʻoku totonu ʻaupito, ʻaupito ʻetau moʻui he taimi ni ke tau laka taʻotaʻofi pē. Mālie. Totonu ʻaupito, ʻaupito ʻetau fakafeangai ke tau laka taʻotaʻofi pē. Pea tau ʻilo hotau fakangatangata. He ʻoku toe talanoa ki ai 12 veesi 5. Fakahā vahe 12 veesi 5. Pea ne fanauʻi e tamasiʻi tangata, ʻa ia te ne puleʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Pea naʻe toʻo hake ʻene tamasiʻi ki he ʻOtua, pea ki hono nofoʻanga fakaʻeiʻeiki. Fanongo pē muʻa kau fanongo, ke mālie lahi e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Toki hiva leva ʻa Tēvita Saame 2 veesi 10 ki he 12. Ko eni ke poto ʻa kimoutolu ʻa e ngaahi tuʻi, pea maʻu ʻa e akonaki ʻa kimoutolu ʻa e kau fakamaau ʻo māmani. Tauhi ʻa Sihova ʻi he manavahē, pea fiefia ʻi he tetetete. Wow. Kapau teʻeki ke tau tailiili, tokanga leva. Pea ko e ʻuhinga tailiili ko eni ke tau hola ʻo toitoi. ʻUhinga tailiili ko eni ke tau tauhi mo fakaʻapaʻapa ki he meʻa lahi ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu. Naʻe ʻosi lave ʻa e palōfesa ki he konga ko eni, ʻuma ki he ʻAlo, telia naʻa houhau ia, pea te mou ʻauha mei he hala. ʻO ka tupusiʻi pē hono houhau, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku falala kiate ia. Wow. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ʻuma ko eni ke ke fāʻofua. ʻUhinga ke tau kumi, ʻuhinga ke tau ʻunu. Ko e ʻuma, ko e ofi, ko e faʻaki, ko e pipiki, ʻoku talamai. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, kapau ʻoku ke fie hao mei he vaʻa ukamea, faʻaki ki he ʻOtua. Ofi ki he ʻOtua. He te ke malu koe ai. Pea ʻikai ke hoko e vaʻa ukamea ko ho tūkiaʻanga, ʻe hoko ko ho maluʻi. Te ne hahaʻaki ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fakatangaʻi koe. Sai, hoko atu ʻetau lēsoni ki he ʻaho fakaʻosi. ʻAho fakaʻosi, taulaʻeiki taʻengata he lakanga ʻo Melekisēteki. Toketā, talanoa mai ange ki he ʻamanaki ʻoku tau maʻu koeʻuhi ko Kalaisi, ko e Tuʻi, pea mo e Taulaʻeiki lahi foki. ʻE Faifekau, tuku pē muʻa ke u fakanounou au, ka ke talanoa mai koe ki he taulaʻeiki. Ko e talanoa ko ē kia Melekisēteki, te u lau atu ʻa e vahe, vahe 110 eni. Naʻa ku lau ʻuluaki, ua mo e tolu ʻi he konga ko ē naʻe toki ʻosi. Te u lau atu veesi 4 ki he veesi 7. Kuo fuakava ʻe Sihova pea ʻe ʻikai liliu ia. Ko e taulaʻeiki koe ʻo lauikuonga ʻi he lakanga ʻo Melekisēteki, ko e Tuʻi ʻo Selusalema, ko e taulaʻeiki lahi ʻo e Fungani Māʻolunga. Ko e ʻEiki ʻa ia ʻoku ʻi ho nima toʻomataʻu, te ne taaʻi ʻa e ngaahi tuʻi ʻi he ʻaho ʻo hono houhau, te ne fakamāuʻi ʻi he ʻaho ʻo e hīteni, te ne fakapito ʻa e ngaahi potu ʻaki ʻa e ngaahi ʻangaʻanga. ʻE lavea ʻiate ia ʻa e ʻulu ʻo e ngaahi fonua lahi. ʻE inu ia ʻi he vaitafe ʻi he hala. Ko ia te ne hiki hake ai ʻa e ʻulu. ʻOku ou mālieʻia pē au ʻe Faifekau ʻi he fakakaukau ko Kalaisi ko e Tuʻi, ko Kalaisi ko e taulaʻeiki. Pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi taulaʻeiki. Ka ko e hono lakanga, ʻoku makehe, ʻoku faufaua, ʻoku opeope atu. ʻOku ʻi ai e tuʻi ʻi he Fuakava Motuʻa, Naʻe talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia vahe 6, pea te ke toki ʻalu ʻo lau he ua fakamatala meʻa hokohoko vahe 20. Ko e tuʻi, pea naʻe kamata lelei e tuʻi ko eni, pea naʻe pule, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fai tāpuekina e tuʻi ko eni ʻi heʻene ngaahi feingatau ʻi heʻene langa hono ʻi ʻIsileli, anyways, ko e tuʻi ko eni ko ʻUsaia. Pea nofo e tuʻi ko eni ʻi heʻene ikuna mo ʻene lavameʻa mo ʻene taukei, pea hikisia hono loto. Pea ne pehē ʻe ia, ke hifo mai mei heʻene taloni, ʻo hū ki he temipale, ke fai ʻa e feilaulau. Pea hū mai e kau taulaʻeiki ʻi he temipale, ʻo talaange ki he tuʻi ko eni ʻoku ʻikai ko hono lakanga ē, ʻoku ʻikai ko hono fatongia ē. Kae nofo pē tuʻi pea mo ʻene insist, mo ʻene vivili, ke ne fai ʻe ia ʻa e feilaulau. Pea mou meaʻi kotoa pē meʻa naʻe hoko. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo taaʻi ʻaki e tuʻi ko eni ʻa e kilia. ʻOku ʻikai ko e tuʻi pē eni ʻe taha Tohi Tapu naʻe pehē ni. ʻE toe ʻi ai mo e tuʻi ʻe taha Tohi Tapu naʻa ne fai pē meʻa tatau. Ko e tuʻi ko eni ko Saula. Naʻe talaange ki ai ʻe he taulaʻeiki, Samuela, naʻe palōfita, pea toe taulaʻeiki ʻa Samuela. Naʻe talaange ki ai ʻe Samuela, ʻoua naʻa ke fai e feilaulau, ʻo tatali heni pea mo e kau sōtia, ʻe ʻosi ʻaho ʻe fitu, te u toki tau mai ki heni, pea te u toki haʻu ʻo fai ʻa e feilaulau. Sio ʻa Saula ki he ʻaukolo mai kau Filisitia, pea pehē ʻe Saula, te u fai ʻe au ʻa e feilaulau. Pea fai ʻe Saula ʻa e feilaulau. Naʻe ʻikai kilia Saula. Ka ʻi heʻene fai ʻa e feilaulau, naʻe tau mai e palōfita pea ne talaange ki ai, ko e finangalo ʻa e ʻOtua kuo mavahe meiate koe, pea hamusi ʻe he ʻOtua meiate koe ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli mei ho ako. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou fakatalanoa pehē ni ai? ʻOku ʻi ai pē e ngaahi ke fakafoʻou. ʻOku totonu pē ke ta manatuʻi, God is a personal God. Taha ia. Ko e ʻOtua, ko e tauhi. Heʻikai ke masiva. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. Ko e ʻOtua tatau pē, ko hoku taulaʻeiki lahi ia. ʻApasia ki ai ko hoku taulaʻeiki lahi. He kuo ne haʻu pea mo hono taʻataʻa ʻo fai ʻaki hoku huhuʻi. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e ʻOtua tatau pē, ko hoku tuʻi. Fakaʻapaʻapa ki ai, ʻi he feituʻu ʻoku taau mo totonu ke te ʻapasia ai kia Sihova ko e tuʻi. Tolu kātoa ko ia, Faifekau, tuku atu kia koe ke ke fakaʻosi mai, fakamāʻopoʻopo mai pē talanoa. Fakafetaʻi mo e ʻEiki ʻe ua e tāpuaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻOku ne hanga fakaʻaki kitautolu. ʻIkai ngata pē hono fakaʻaki kitautolu. Mahalo ʻoku ne retune, mahalo ko e lea totonu, ʻoku ne hanga retune kitautolu ki he tuʻunga totonu. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa mei he talanoa ko ē pē ʻi he ʻaho ni, ki he lēsoni, ke ne hikihiki ʻetau fononga, ki heʻetau fakatokangaʻi ʻa e tulituli mai ʻa e ʻOtua. Tautefito ki he nofo ʻa ʻene tokanga ʻi heʻene tauhi mai kiate kitautolu. He meʻa ʻe ua ko eni. Ko hotau ʻOtua, ko hotau tauhi. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau talanoa ʻi he lēsoni, haʻu mai eni ki he taulaʻeiki. Haʻu ki he taulaʻeiki, ʻoku ne kei ʻomai pē foʻi concept ko ia. Ko e ʻOtua, ko hotau tauhi. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ʻetau ʻOtua mo hotau tauhi ki ai, ke tau tāpalasia pea hūfanga he fakatapu, ka ʻoku ʻikai ke, ʻo hangē haʻatau faʻētangata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke ʻi ai pē hotau fatongia ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi ʻaki ʻa hono ʻOtua pea mo ʻene tuʻi. ʻĒmeni. ʻI heʻetau moʻui. ʻĒmeni. Te u kiʻi lave nounou pē kae fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Koeʻuhi ko e fehuʻi ʻoku fakapatonu fekauʻaki mo e taulaʻeiki ʻo Sīsū Kalaisi. Toki faingamālie kimoutolu mou meʻa mai he ope, pea lau atu ʻa Hepelū vahe 7 veesi 20 ki he 28. Ka ko eni. Te u lave pē ki he kehekehe taulaʻeiki ko ē ʻo ʻĒlone mo ʻene fānau, pea mo e taulaʻeiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e aʻu ko ē ki he vahe 32, 33, 34 ko ē ʻo ʻEkisotosi. Folofola leva e ʻOtua kia Mōsese. Ngaohi e ngaahi teunga mavahe ni. Teunga kehe ʻa ʻĒlone ko e taulaʻeiki lahi ia, Teunga kehe hono ngaahi foha. Koeʻuhi ke nau ngāue he fale fehikitaki. ʻOku ngāueʻaki ia he taimi ko eni teʻeki fale fehikitaki ia, ui ko e fale tapu. Ngāueʻaki ia he tohi ʻEkisoto he taimi ko eni ko e fale tapu. Koeʻuhi ke nau ngāue he fale tapu. Pea naʻe ngaahi fatongia. Pea ko e fatongia eni. Ko e ngāue ko e ngaahi foha ʻo ʻĒlone, ngata pē ia he potu tapu. Ko ʻĒlone pē ʻoku aʻu ia ki he potu toputapu. Kae tuʻo taha pē. Ko e meʻa ʻoku fakahoʻata ko ē mei he tohi ʻa ʻEkisoto. Mōsese, ngaohi eni ko e fakatātā moʻoni ʻo e meʻa ʻoku ou fakahā atu ʻoku ʻi hēvani. Tau haʻu he tohi ʻa Hepelū. Ko e fatongia eni kuo tala mai. ʻOku ʻikai ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko hotau tauhi pē ia. ʻOku ʻikai ko hotau ʻOtua pē ia. ʻOku ʻikai ko e tuʻi pē ia. Ka ko e taulaʻeiki ia. Ka ko e taulaʻeiki pē. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene ngāue he potu tapu. ʻOku ʻikai ko e fatongia pē fanga foha ko ʻĒlone. Ko e taulaʻeiki lahi ia. Ko hono kehekehe eni mo ʻĒlone. He naʻe tuʻo taha pē ʻa ʻĒlone ia he taʻu. ʻI he kātoanga ʻo e fakalelei maʻa e fonua. Tala mai ko Sīsū Kalaisi, ko hotau taulaʻeiki lahi ia, ʻoku ngāue 24/7 ia. He ʻaho kotoa pē, he potu māʻoniʻoni. Pea ko ʻene ngāue maʻau mo au. ʻIkai ke toe haʻu e kāingalotu ia kia au ke u fai feilaulau maʻamoutolu. It is finished, naʻe talanoa ki ai e toketā. Kuo lava kuo ʻosi. Mavaeua e puipui. Kuo fakaʻatā. He naʻe ʻafio ʻe he ʻOtua te tau tō mo humu he fonongaʻanga he ʻaho kotoa pē. Tala mai ka tau humu tuʻo fitu pea liunga 70 ia hano fakamolemoleʻi. Ko e tuʻo lahi ia, ko e taʻefaʻamalava ke tau tauhi ki he ʻOtua. Ka ko hotau haoʻanga eni. He ko Sīsū Kalaisi, ko e taulaʻeiki lahi ia. ʻOku ne tuʻu he tafaʻaki ʻo ʻene Tamai. Pea ne talaange ki heʻene Tamai. Manatuʻi, ko e meʻa tatau, concept tatau, concept tatau pē eni naʻe fai ko ē ʻe Mōsese, fai ʻe he kau tangata ko ē ko Tēvita. Fai ʻe Mōsese ko ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Fai ʻe he toʻu tangata he ngaahi tuʻi ko ē ko Tēvita. ʻA ʻenau fai totonu. Meʻa tatau. Fai ʻe Sīsū ko ē ko Sīsū Kalaisi. Father, remember me. Manatuʻi au he kolosi. For when I was at the cross, Pelikani was on my mind. He ko e taimi ko ē naʻa ku pekia ai, naʻa ku fakamolemoleʻi kātoa ai. Ka ko ē naʻa ku siʻi tangi toupili mai, manatuʻi au. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ʻeku sai. Ka ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fatongia fakataulaʻeiki. Fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni ki he ʻaho ni. Manatuʻi muʻa eni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Mai. Mai. ʻIlo tohi ʻa Filipai, talanoa tohi ʻa Filipai ʻo pehē ni. But my God will meet me in the air, and he will supply all my need. Amen. Wow. Ka ko hoku ʻOtua, ko hotau tauhi ia. Amen. Ko hotau taulaʻeiki ia. ʻOku ne tokangaʻi, ʻoku ne maluʻi, ʻoku ne fakamolemoleʻi ʻa ʻetau angahala. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pē homau laumālie. Fakakoloa ʻoku ke fai maʻamautolu he ʻaho ko eni. Pea mo e hiki ʻo e lēsoni ʻoku fai hono akonekina. Tamai, ko e ongo tamaioʻeiki ē kuo māvae pea mo e folofola. Fakakoloa mai muʻa honau ongo fāmili, koeʻuhi ko e fua e fatongia. ʻIkai ke fakangalo kinautolu ʻoku siʻi fanongoa pea mei he ope. Fakaloloto ʻe koe ʻema tānaki, pea ke fakaaʻu ki homau loto, pea fakatupulaki ʻa ʻemau moʻui, ke mau ʻunu mai ke tau vāofi he fononga. Mau manatua mavahe he houa ko eni siʻi ngaahi fāmili ʻoku huki tonu ai e ngaahi fakamasiva. ʻOmi nonga, ʻikai siʻi ngalo siʻi fīnau, kae ʻumaʻā siʻi fakamonūʻia, fakafiemālie. Pea tuku ke fakaloloto ʻa e ʻamanaki lelei ko eni, ko homau tauhi ʻa Sihova. Momoi atu e paenga ni kiate koe. Fai mai homau maluʻi mo homau tokangaʻi kina. Pea mau lotu mo mau hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga, mou meʻa mai ki he ako folofola houa ko eni. Talamonū atu ki he ngaahi fatongia ʻo e uike. Mou toe meʻa mai pē taimi tatau uike kahaʻu. Hoko atu pē ʻetau vahevahe ʻi he ngaahi lēsoni tohi ʻa Saame. Mālō, mou meʻa.